yak siwon kan dai bo ang no ani logi samnai semayo yasak mani bagai a semaini maribo kaitor asasla ei kolakatani mumbai sakiroi o muituni mari nono rubo ang oboni bisingtikai bebak ni buskango diklar klayo tinin simi ani nupungni bebak tongmani a bak banta nini bo soman bak sangka a muituni maribo te ang samai tanggai nini tani oyastan Angga bersari, angga bersari tu, ya kami dong dong, yang foto bulan dah, an logi sari tu, foto tu bulan yang pagi, khazani sajla, dipol, kini hamzak mana sajak, rini no, bebak boleh nipus kanggo, sakit kelayu, ha sajla. Sajla, kolakatani Mumbai, nini thanibo, yapari ruka, suribo, nong ni mo kajak mungno, kaitor, hamari kuplung kaitong, te nong ni nupungo, bini hamari bai kuplung itu, hambai. Berini bin bai basi kai dijaksu, abu hai boseng ilam bagono. Kita tabuk jeng nuk hadini bising des raisa no bol saga bozen naimani borok abono oro sopaka hedena ambai ang borno orono tongi kisa kokseng ane jadi boseng oro opti ke payudin en pano borok ni agreement belaki nango borok soile yang karo jeng kali bari klaimia heda jeng jadi bo pal rok communication rok je jadi masa ni paine rok kuno operation keri saka ini pano borok ni kuno ni bisingo tonglai ku kok tong kong hakai arabo kiasu tong mano hai da ang borno kok sengane ang just like selano sengai jini takuk dipol no ini bus kanggo bus ajak jini buku gerini no ozrawo nini kaijak hik kenai je bumung sajak ne borok no bus sidung kaijak nai chela Nang lagi besari, punya surat, bo bini lagi sama, kumala rumani kore, aino beri bo apa kiri tuan, jadi, tengnya bakro lainnya palkai, jadi, si beri yang nasi. Ani log song ni semai tangi yasak mabai ani semai ni maribo oyastam no nono ruka te angkok ribo tinin simi ani nupungo bebak tongmani abo nungbo angwe baksa di karangka amu jini marinok muju klainai ozorabo nono mo bak pantan noksi bai